Àṣàkẹ́ Alóyin lòun mo tún ti dé bí mo ṣe dé. Mo ṣe bá Olódùmarè ọba ńlá àtẹ́rẹ̀ rẹ̀ kárí ayé. Ọba arógoṣògo ni. Ọba tó fún mi lóhùn tó ní mọ́ fi dùn gbogbo ọmọ aráyé nú. Ó tún di ilé àjàgbé. Ọjọ́ náà rè bí àná tí wọ́n sọ lọ́kọ̀ rẹ̀ wá sílé ayé. Ayọ̀dèjì ó wálé lọ́jọ́ orí lónìí kò gbó bí olúgbógbó ti rí gbó. Kò gbó bí olúgbògbó ti rí gbó. Ọdọọdún là á rọ́mọ obì lórí àtẹ. Ọdọọdún là á mọ̀ rí ọ. Ayọ̀dèjì ó dilé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ṣebí ìwọ lọmọ wọn lọ́yọ̀ọ́. Ìwọ lọmọ Aláàfin. Òjò pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà. Ìwọ lọmọ òpókọ́ lọ́wọ́ gbowó. Òpókọ́ lọ fàkọ́fọ̀ fàálẹ̀. Àṣekọ́ lè bá àdìjà. Àṣekọ́ lè bá àdápọn ni. Ọmọ aládé yẹrí kó lè rí mú jẹ. Àjàgbé ò ṣe bí ìwọ lọmọ ládé ládé ládé. Aláàfin ò ládé. Adé aládìkú là á dìbà láàfin. Ọ̀yọ́ ló ládé a ò kówó ládé. Adé ṣe bí Ọ̀yọ́ là á rí. Ọ̀yọ́ ò ṣe bí bàbá ẹnì kọ̀ọ̀kan. Ayọ̀dèjì ò ṣe bí pínísí lọ́mọ erin tí ń jogún ọlá. Tẹ́rin tí ń fapọ̀ ọlá yagi. Ayọ̀dèjì ṣe bẹ́yìn lọ́mọ kárìn kásánpá. Ẹ̀yin lẹni kárìn kó yẹ èèyàn. Ayọ̀bámi ò àkì nílé bàbá kámọ̀mọ̀ nílé ìyá. Ìbàdàn nílé ìyá tó bí ọlọ́mọ. Ìwọ lọmọ wọn nílẹ̀ Ìbàdàn. Ìwọ lọmọ Ìbàdàn Mẹ́sì Ọ̀gọ̀. Nílé Olúyọ̀lé ìlú Ògúnmọ́lá Olódògbò kẹ̀rí lójú ogun. Ìlú Ìbíkúnlé Alágbàlá jáyàjáyà. Ìlú Àjàyí Ògbórí ẹfun ṣe fìlàfìlà. Ìlú Látòsà Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn ọmọ ajórosùn. Ọmọ ajẹ̀gbín yóò fi kararun fọ́rí mu. Ìbàdàn májàmájà bíi tọjọ́ kìíní. Èyí tẹ ẹjà aládùúgbò gbogbo lójú ogun. Ìbàdàn kì í sọ̀rẹ́ ìmúni lójú ogun. Ìbàdàn kúure. Ìbàdàn bèrè kó tó wọ̀ níbi olè gbé ń jàrí olóhùn. Ìbàdàn tó gbonílé tó gbàlejò. Ṣe bẹ́lẹ́yẹlé lomi tẹrú tọmọ láyípo mu. Aṣèjìrẹ́ lomi abùmúbùwẹ̀ nílẹ̀ Ìbàdàn. Ayọ̀dèjì ò ikú ò ní pa ọ́. Àrùn ò ní gbé ọ dè. Wọn ò ní fojú sunkún rẹ. Ìgbà ọdún kan ni nínú ọlá ńlá pẹ̀lú àlàáfíà. Happy birthday to you, Ayọ̀dèjì.